pathlawi in ti. A ngainom deuh theinak dingah keimah ih tonteh vekin ka run sim ding. Tlailam bual awk a cu maw ti cun a fai thei bik ih bual aw dingin kan bual awknak lam cu ka pan. Tisen tlang lam ihsi ka run tlunmi lungthap thap ṭha ngaingai cu hmangin a fai thei bik cun ka vun kholh aw. Ka kholh awk ṭheh zawngah kholh awknak kiang ban thlang ih ka bawngpite hiti hin zoh men hmanin a taw a pop lo nain a than a pa thlang zet ti theih theih fahran, hruknak a rei thlang ti theih theih zet ih a ro tik len amahte khong hret ṭhi thei. Cuih ka bawngpite cu ka vun bot thla lohli ih voi hnih voi thum ka nuai hnuah nem hnelh hni tein ka hruk leh sal. Innsung lam ka pan ih hnipuan ka neih sun tete cu ka sin ka feng ih cuih sin kan thlalang hmai ahcun minit 5 hrawng rei ka hmai hri cu cu ka vun sawt ta. Ih cu ṭheh le ve tein ka hmai hri cu ka sawtnak ahcun tanakha tla cu ka vun thuh. Tawkfang hnu cun narial thih ding ka hawl ih asinain narial kan rak nei nawn lo. Aw, ka nu hi tuizing lam narial in hon lei aw ti ka cahmi kha a hngilh lala si maw? Anih hi a va buaithlak thei em, ka ti ih ka umnak ihsi cun ka nu cu ka hei auh. Ka nu, narial i hon lei aw ka lo ti si, na hngilh lala maw si nang hi? A buaithlak thei tuk aw, tiah ka nu cu ka hei auh lul lo. Asinain ka nu cun aw ka nemte cun, aw tak ngai ka hngilh sisi, ziang a va si khal len, thaizing le khon ka hun lo leisak ding hau khaw, ka hngilh nawn hrimhrim lo ding. Keimah ih thiam lo a si, tiah ka nu cun aw ka nemte in i rak sawn. Ka nu hi hmaisung suak fate par khalah keimah ih thiam lo, keimah ih palh, aw a si ngai ka rak theih lo ruangah a si, ti a thiam ṭheunak hi a nunziate hi tuihsun a ni tiang ka nu ka ngainatnak le ka upatnak khal a si phah. Kei khal cun cuti a si ahcun a cang lo ding tiah tappi lam cu ka pan ih kan hmehkionak siti palang cu ka hei zoh. Asinain siti kan rak nei nawn lo tikah cuih palang cu lingkhup zawngin ka zaphak par ahcun ka ret ih minit 3 hrawng ka ret hnu ahcun ka lu ih ka thih ding khop siti cu a rung for thei. Ih cuih siti cu ka lu ka sam ahcun ka vun thih. Cuih sin thlalang lam ahcun ka kir leh sal ih ka sam rim diaudi le ka hmai hri cu ka sawtnak ih tanakha a var sexy te pawl tla cu khatlam zawng ahcun zohrem zet ih ka theihnak caan khal a um. Ih tawkfang hnu cun kei khal cu leng suak ding cun ka pok zik. Aih, thil pakhat ka hngilh si. Tuizan lam zawngṭa kan hmeh ih ziang a va si khal le khon kam thennak thil ziang si maw tal ka mom ta lo cun fala ka leng ngam ding maw tiah keimah te thu ka ruat. Cule vete cun kan ihkhun lamah ka lut lohli ih ka nu ih lukham hnuai cu ka va kau ziar zo. Ih cuih sin paisa 50 cu dim tein ka zuk ih ziang tuah lo bangte cun innleng lam cu ka pan. Kei khal cu fala leng dingin D group lam cu ka pan ih ke in ka feh. Ka fehnak lamzin ahcun ka neihsun paisa 50 cun PK pakhat cu ka hei lei phah. Lungawi zet le phur zet cun cuih PK cu ka vun mom ih hiticun a zia um ding a si khawi, tiah keimah tein ka ruat aw. Asinain ka fala len ṭheunak ka duhdawt zetmi le kan ngai awknak hman kum khat lai a ti ve zo. Kan kawh awk dan khalah nau duat, aa u ti ih kan kawh awk ṭheunak ziangtik lai in hi vekin hram kan rak thok ti khal hiti von ruah men hman in ka von cing mang nawn lo. Asinain himi zan ngelcel innleng dang a rak nei ih kei khal cu innsung ka va luh ve tein kei hi cu ka mizia a dang ve hrimhrim ih mai fala leng ih a kiang nai bik ih to lotu si hi cu ho hi ka ti thei lituk ih cuih ruangah a kiang nai bik ih to cu ka tum. Asinain ka von ruat thutthimi cu ka PK eimi hin ka ka ih zawngṭa rim hi a neh lo ti ka thei ih ruangah a ziang a va si khal len tuizan cu a kiang nai ah to lo sehla a ṭha sawn ding ti ih ka ti hnuah an tokham sau a sir bik ahcun ka va to thenthi. A innleng dang tlangval dang pawl thaw cun thunuam tla kan rel ih nihsuak capo tla kan sai phah. Asinain thinlung thupte cun tuizan cu caan ṭha ka ngah lo ding a si hi ti cu fiang zetin ka thei aw. I cutikah innleng dang hnak i a hmaisa i tlungtu si ka duh lo. A neta bik ah ka tlung ding i kam hnih khat te tal ka biak man pangah timi ruahsannak pakhat te thaw cun cuih zan cu ka to. Tawkfang a va si hnu cun innleng tlun a cu thlang maw ti cun tlangval innleng dang pawl tla cu an tlung ve hai. Kei khal cu an tlun hnu tawkfang cun tlung ding cun tim ka tuah ve. Ka nau duatte khal cun sangkapi tiang cu i ra thlah i, "Nau, thaizan cu tuan te ah ka ra ding. Ziangahtile thupi zetmi thil thu lo sim ding ka nei," ti i ka von ti thluh hnuah, "Thaizan cu midang an ra leng ding a va si tla le khawn rak rel men aw. Tuizan in na innleng pawl tla kha ka mi hoi zawng tla an si lo, an ṭong thei si. Cu lawng va si loin mah tawk in ti lak aw aw hlir an si ke kha ti vek cu an kiang um khal ka peih lo. Cuih ruangah thaizan an ra leng ding a si le khawn ihkhun lamah rak rel men aw," tiah ka ti. I cumi ka sim lai ka mitmeng i lungawi lem lo le thiknak mitmeng te ka von neih hrimmi te kha ka rualpa i rak sim dahmi a si. Hiti vek te i nunau kan von thik le ziang si maw vek i kan von um hin nunau pawl hi an lung a awi thei tuk in rak ti dahmi kha ka von hmang sin i thil thu ngaingai a rak si zia khal himi zan ah hin fiang zetin ka theih cia. I cuticun kei khal cu inn lam panin ka tlung. Zan dang bang lo zetin ka nu le ka pa cu an rak it hrih lo. Ka nu le ka pa hi tu tiang an it lo a si ah cu, annih hi thu mi sim ding an nei leh ciang mai ti cu ka thinlung ihsin ka thei cia. I asinain kei khal cu ziang ti lo te cun innsung ka vung lut i, innsung ka vung luh tawkfang cun ka nu cun, "Puite, tuizan teh khui ah sawn na len, na len ṭheunak kel ah khan maw si na len?" tiah i rak sut, mithmai pan siam si te cun i rak bia. I asinain ka nu i thusuhmi ka sawn man hlanah ka nu cun hitihin i ti, "Nang hi nupi vek tla na ra tlun ruai ri kei. Kan innsang dinhmun len hiti a si fawn si. Hi na theih vek, fala le tlangval kan duhdawt aw, kan ngai aw, ti men i ruangah nu le pa tla hi nup nei awk ding a si lo hawkhaw," tiah i rak ti. I cuihsin na theih vek kannih innsang cu kan harsa thawn, kan innsang dinhmun tla hi ṭha tein a ruah a ṭul. Cu lawng va si loin tulai kan san ah nupi pasal neih awk a olsam vekin ṭhen awk tla hi ol ai tete in an ṭhen aw ṭheu i, hiti vek lakah tla hin ralrin thiam a thupi zet. Cuihsin tui na fala tla hi hiti i ka rak hmuh, ka rak ruah dan men ahcun a kum tla kum nauhak te a si. I cu lawng va si loin a sinfen, a hnipuan hruk duh dan ah siseh, a cei awk duh dan le mi lak i a ṭongkam hman duh dan ah siseh, thinlung pitling hrih lo a si. Cu lawng si loin tulai minung zet tla a si i, hiti vek tla hi thusaupi na ruah a ṭul hawkhaw. Kan duhdawt aw ti men i nupi pasal neih ding tla hi a si lo hawkhaw, ti i i von sim ṭheh zawngah ka pa khal cun, "Si kei cu na nu i simmi kha a dik. Hi a hrimhrim thu in tui na fala hin teh kan innsang harsat dan, zingzan ei cop, hawl cop ei cop te a ngahmi innsang kan si thu te hi a thei dah maw? Hi nan ngai awknak tla a rei thlang i, cuvek thuhla te khat le khat ruahrel tlannak te nan nei dah maw? I cuihsin a hrimhrim in tui na fala hi ka rak hmuh dan men ahcun kan innsang vek ah teh rei a um peih ngai kei maw? Nangmah tla mipa na si, thusaupi na ruah a ṭul, nupi nei awla ziangtin na cawm ding? I cuihsin na nu le na pa tla in inn kan lo dansak lo li thei lo ding. I cutikah inn khat i kan umkhawm tla a ṭul ding i cuvek ah ti thiam lo awknak a suak thei. I cuvek i ruangah nu le pa le fate karlak ah ti thiam lo awknak, thinhengnak, lungawi lonak nasa zet thleng thei thil tla a si. Cuvek tiang in nupi neih ngam zo tlangval pumpa pakhat na si i ruangah thusaupi na ruah a ṭul hawkhaw. Na nu le na pa tla hi tuisun i ni tiang kan rak kom aw i, kan innsang harsatnak i ruangah a caan caan ah ṭul lem lo i thukam el awk caan siseh, a caan caan ah mithmai sia i tawh awk caan tla a um. I ka von lo sim duhmi cu na fala hi kan lo duhpi lo, kan mo dingah kan duh lo tinak va si loin, na fala thawi nan duhdawt awknak hi cawm nung thei ding cun tui nan duhdawt awknak si lo thil dang tampi a ṭulmi a um a si. I cui ruangah kannih nu le pa tla hi tuisun i ni tiangin kan rak sawm aw, kan ṭul caan ah kan bawm aw. kan duhmi a bang lo caan ah a rem thei bik dingin awka nemte hmangin kan bia aw. Ih cuti vekin na nu le na pa hin kan karlak ih a suakmi duhdawtnak hi cutite cun kan rak cawm kerh ko ih tuisun ih ni tiangin nu le pa dinhmun ih kan din theinak a si. Cuih ruangah tu na dinhmun ah cuvek thu teh na ruat ban maw? tiah ka pa cun ṭhahnem ngai zet le mi duhsak zet cun thu in sim. Nu le pa in duhsaknak le nu le pa ih ka zawn in ruahsaknak hi theithiam sehla cu lungawi thu sim ding ka si nain, cuti si loin kei cun a nannih khal hi thumi sim le thumi sim lawnglawng nin um lituk mai tiah ihkhun lamah cun ka luhsan ta. Ihkhun ka luh tawkfang cun ka pi ke cu ka ka sung ihsi cun ka phorh ih kan khun taw ah cun ka vun ben hlen hli. Ziangahtile thaizan lamah paisa ka neih lo pangah hi pi ke ṭhingte hi ka ring thei timi khi tuihlan ihsi ka rak cin ṭhanmi thil si khawh. Ka hrangah cun hngilh theih lo zet thil pakhat vek ah a cang. Thaizan cu kei khal cu tuante ka nau duat hnen ih va leng ding cun tim ka tuah. Ka neihsun hnipuan hrukin ka neihsun ceiawknak ka neihsun te thaw cun ka cei aw ih cuih si cun ka naute inn lam cu ka pan. Ka van ṭha he hna maw, ka van siatnak ha maw si ding? Himi zan ngelcel a nu le pa tla an rak um lo ih a suahpi unau ta zohman an rak um lo. A hnen ka va thlen ve tein a thuhla dang ziang kha va sim, va rel, va ruah ta lo cun, hi nau duat, kan duhdawt awknak, kan ngai awknak tla a rei phah thlang thawn. Ziang a va si khalle khon, tuizan cu kan tlan men ke, nang khal in na pasal dingah i duhdawt si lo maw? Kei tla in kumkhua hrang ih ka nupi dingah ka lo duhdawtmi na si zia cu nangmah khal in na theih si, tiah tlan ka vun sawm. In el ding hmang ka ti ih lamlam kan tlan ding a si le khon kan tlan vat ke cu lo a si len ka nu le ka pa, ka pi le pu hnenah an leng ih an hong tlung man pang ding i run ti. Himi zan ih ka lungawi zia hi a sim dan khal ka thiam lo. Ih cuticun tim kan tuah ih kannih khal cu an inn cu ṭha tein kan khar hnuah khuataw ih ka nite inn lamah cun kan tlan ta. Kan rak theih fiang lomi cu himi zan ihsin ka nau thawi kan duhdawt awknak hin nomnak lawng si loin harsatnak lamzin zawh tlang dingin kut kan kai aw thok timi le kan hmai a ra thleng dingmi harsatnak pawl buan dingin kan ṭul caan ah pakhat le pakhat bawm aw ton dingin mi pahnih cu pumkhat ah kan kom aw a si timi khi kan rak ruat thiam hrimhrim lo. Ih cuti vek cun caan kan hmang ih a thaizan ahcun kan inn lam cu kan pan. Cuticun nupi tlun, nupi nei ah ka hung cang ta riai. Kan neih pek a zarh hnih kiangkap hrawng cu kan nuam thei zet. Mai duhdawtmi veve kan von kom aw cu a nom dan cu sim le rel ih fiang thei dingmi thil tla a si lo. Asinain kan rak theih lomi cu pakhat le pakhat kan duhdawt awknak cawmnungtu ding, kilkhawitu ding hrangah kanmai thinlung ih le kanmai nunnak ih timtuah a ṭulmi thil pawl hi zianghman kan rak theithiam hrih lo. Ih cutikah tikcu a hung liam ih a zarh thumnak hrawng ihsi cun innsang harsatnak thawn kei len hnaṭuan in ka suak vak ringring, hramlak ah siseh, asilolen khuadang ah siseh, a lang vekin sukso ka tawi vak. Hnaṭuan bang caan ah thinheng lonak ding ih thinheng pang a ol. Cu lawng va si loin inn a rak umtu ka nupi hrang khalah innsang harsatnak ih ruangah ṭulsam terek thil le mai duhzawng vun leinak ding paisa a rak um lo tikah hngir tla a ṭeu, thinheng tla a ol ngaingai. Ih cu lawng va si loin falat tlangval lai thuhla ih ruangah tuihlan ah thiksiatnak ding le ziang si maw tete vek lungawi lo caan ah thinlung ah tla a hung suak thar sal ṭheu. Ih cuti vek cun kan nupa cu nidang ih kan ton dah lo riai mithmai sia pakhat le pakhat kan hmuh aw thlang. Ih cu ihsin nidang ih kan ton teh dah lomi ṭongkam hrang le nupa tawh awknak khur sungah cun kan tla lut rero thlang. Ih cutikah a caan caan ah tla cun nu le pa dungtun aw un ih zan kan ih caan tla a um thok vivo thlang. Pakhat lungawi lonak a neih caan ah le pakhat a duhzawng a si lo caan ah awka ṭha te le thinsau tein pakhat le pakhat theithiam aw te ih thusim awknak le thuruh awknak lam hnak aiin a ngol tau zawng le awka hrang hmang zawng ih a hro ih hro awk zawng vek ih kan von ti awk soh vivo ahcun caan rei kan daih lo. Thlakhat kan von kim maw ti cun kan nupa cu kan mithmai khal kan hmuh a ṭhi ṭha thei nawn lo. Khatlam zawngah ka nu le ka pa ih par ih lungawi lonak a rak nei thawn ih cuvek thotho in kei khal in innsang harsatnak ih ruangah le ka nupi ih lungawi lonak cu ziang ruangah ti va ruahsak thiam lem lo ih amai tlamtlin lonak le amai pacan lonak lawnglawng vek ih ka va ruahsaknak ih ruang ih a par ih ka ṭongkam hrang ṭheu kha anih hrangah tuarnat thlak zet thil a rak si ve lala fawn si. Ih cuticun kan nupa karlak cu a ṭha lo vivo. Kan ngai awk lai ah kha cun nau duat kan ti aw ih, a u kan ti aw aw ih, asinain kan tawh awk caan ah hi cun kan hminpi ih kan kawh awk lawng hman duh tawk loin kan hminpi ih netnak ah misual nu, misual pa ti tiangin kan von bet thok thlang. Ih cuticun caan kan von hmang ih thlakhat le hrek hrawng kan von si cun nu le pa ṭhen awk ngam ih tawh awknak a hung suak so vivo. Pakhat le pakhat kan tlamtlin lonak theihthiam sak awknak zianghman um lo ih kan duh vek ih thil a cang thei lomi le kan tlamtlin lonak lawnglawng kan hailan sak awk tikah cu a netnet ahcun kan karlak ih harsatnak a ummi ṭangtlang in kan sual ding ti lam hnak aiin hi vek hmun ah ka um peih nawn lo. A si lo le khon hi dinhmun hi suahsan sehla, dinhmun dang hawl sehla ti vek ruahnak ih ruangah kan nupa karlak cu kan thinlung khal a hla aw vivo. Ih cutikah a netnet ahcun kan nupa cu ṭhen awk ngam in kan to aw. Kan ngai awk lai ah kha cun nangmah lawng ka lo duhdawt, na hrangah ka rin um ding. Ka nun sung hmuahhmuah nangmah hrangah ka pumpe aw ding. Nang le kei ih kan duhdawtnak hi thihnak lo cun in ṭhen hrimhrim hlah seh ti pakhat le pakhat duhdawt awknak thu kan rak fah awk diahdo ṭheumi kha ṭhen awk ngam ih kan von tawh awk ngaingai ahcun khui ah ha maw an si hlo thluh. Ka nupi cun hitivek dinhmun ah ka um peih nawn lo. A har si, ka tlung ding, ti ih i von ti le ve tein a kei khal in awka nem le awka ṭha ih rak biak lem lam hnak aiin na duh len tlung aw. Nang lo khal midang ka hawl hmu zik ciang em ei, zianghman ṭihphannak khal ka nei lo, ka von ti. Ih cuvek thotho in ka nupi khal cun a ṭha, kei khal pasal ding tla cu ka mitsing khal in hawl khal sehla ka tong thotho ding. Ih curuangah zianghman ka phang ve lo, ka tlung ding, tiah ka nupi khal cun awka hrang zet cun i rak sawn ve. Ka thinheng ka sup aw thei lo, ka kut hman ka thlak zik zuak zo. A netnet ahcun duhdawt aw zet ih hram kan rak thokmi le kan kut kei awknak cu ṭhen cah in a um ih cuticun kan nupa cu kan ṭhen aw ta riai. Himi zan ihsin ka kiangkap ih a ummi minung pawl in siseh, ka rual le pi in siseh, ka nu le ka pa le ka suahpi unau pawl in siseh, pathlawi tiah in ko. Ka von ruat sal ṭheu ih ka nu le ka pa in anmah nupa karlak ihsi ih an ton tehmi rori, anmah rori ih an hmuh tonmi pawl hmang ih an fapa duhsak zet ih thu in rak sim lai ah zianghman ah ka rak mak ngai duh lo. Ka hna in thu in simmi cu ka thei ko nain keimah ih hrangah thil ṭha a si timi khal ka thei. Asinain von tuah ngaingai duhnak, von tuah ngaingai tumnak ka rak neih lonak kha ka palhnak a si. Ka nu le ka pa ih thu in sim vekin nunau le mipa, fala le tlangval kan duhdawt awknak pumkhat ih kan von kom awk ding tikah ziangmi ha kan ruah a ṭul, ziangmi hrangah timtuahnak tampi kan neih a ṭul ti vek nu le pa ih ruahnak in pek vekin thusaupi ruat in le khatlam khatlam harsatnak dinhmun tla sim thei aw ton in khat le khat kan duhdawt awk tikah kom awk kan rak duh. Ih cutikah kan kom awk tikah ziangha kan ṭulsammi, a sia bik, a ṭha bik, a har bik le a nuam bik tiang ih kan ruah kop thiam thei ding le kan duhdawt awknak hi tui kan duhdawt awknak lawng si loin cawm nun a ṭul ih kilkhawi a ṭul. A caan ah thinsau zet ih zawi dawh awk caan a ṭul vekin a caan ah ralṭha zet ih um caan tla a ṭul. Ih cuvek thotho in a caan ah pakhat le pakhat ṭulnak theihthiam sak awk tla a ṭul. Cuti vek le thil dang ṭul tampi thawi cawm nun a ṭulmi duhdawt awknak hi kan rak ruat fiang lo, kan rak theithiam lo ih ruangah a si ti vek tla cu ka von ruat kir sal ṭheu. Ka parih a rak thleng zomi Keimah ih ka tonmi pawl, nu le pa le kan hnak ih kum upa pawl in anmah rori an rak tonmi ihsin thuṭha, lamzin ṭha in khihhmuhmi hi rak thlun thei sehla cu hivek hi ka tong lo ding nain si khaw, ti ih keimahte thu ka ruah kir sal caan khal a tam. Ih cuih ruangah mi in thuṭha, thudik thlun tlak a si ti ih in sim in ruahmi pawl hi cu tuah thei kan zuam a ṭul. Kanmah rori ih kan ton ih sirawknak kan neih hnu ih kan rem ṭha aw ding a si ahcu kanmah lala ah thil siat rem ṭhat theih nawn lo khawp ih a rak siat zomi thil tampi a um pang ṭheu.